Kakabsat ko, ada tayo itatan, iti year 2026 itatan. Iso nga, balbaliwan tayo, nagiti daduma, kinapalangguad, kinagaramugam, kinadakes, panagsasao, kin iso amin, amadi, nga aramid. Tadi kita kapsat, asigan tayo, iti apo. Iso itadda kada tayo nga mangidaldalan iti Ebanghelyo. Ta umay kadagiti dakes a panagpanpanunot no antayo nga lagipen iti Dios. Tayarig tayo kini kibuloy maysa idi a founder iti maysa a pamati. Anya nga itatta nakaikulungan. Iso nga datayo agsukimat tayo dagiti banbanag ang sayaat. Tagapo iti pamati gapo iti kinatibker tayo. Taado dagiti bimmangon sinan Kristo manipod idi pailaeng ken inggana itatta a panawin. Ado digiti lobo anarawet. Saan nga gapo iti padangi padakes kadakwada ngem obserbaran tayo gapo kadagiti aramid. Tarigiti apamaneknek amabasa iti Marcos 13 iti 22. Tatumakderdanto dagiti sinan Kristo ken sinan mamadto kadagiti pagilasinan ken datdatlag tapno mapasurot da numabalin kuma oray pay kadagiti napili. Suda ita joray nung napili dan bilyon pala iti Diyos no anya iti salakan na itunggal tao. Isung aganad tayo ken agsukimat tayo kadagiti nasayaat abanbanag. Tadigitoy addadtoy nga gururay iti kinaimbag kada tayo no intayo aramiden. Ta kinunana iti Marcos 13 iti 6. Ado dagiti umayto itinagan ko akon kunada siak ni Kristo. Dita makita yu met maobserbaran yu nga ado dagiti agparparanglaeng iti sangwanan ngem iti likudanda lobo da anarawet kas pangarigan no may panggep iti kwarta. Data tingkayok sorbaran ken paliiwen no kasano tada kadakwada ket ado dagiti ulbo din danto. So data pagsasao nga digitoy amabasa iti linaon iti Biblia adda digita mangmangyari kas iti ubay abagyo umay agingined. Digita pagilasinan digita no malagip tayo iti Dios ken no umay iti sakit iti maysa nga tao sadala malagip iti Dios. So digita ti pagilasinan adu digiti banbanag pay nga intayo maobserbaran gapo iti daytoy alubong. Ta kinunana ni Apo Jesus idi amabasa iti Marcos 13 iti 5. Ket ni Jesus rinugyanan na akon ko na kadakwada kita inyo nga awan kuma iti mga lilaw kada kayo. So dayta atin paunay-unay na idi na po nga Kristo bayatin na panangyad adalidi so di kita iti pagilasinan. Iso nga kakabsat hantay kuma nagpakalaing adu di kiti ba masirib iti lubong nalipo didi ken inggana itatta. Iso nga datayo riingen tayo dagiti panpanunot tayo anak kudrapan. Iso di kitoy iti pagilasinan
nga kinunana no anyaman iti kadadakkelan isunto iti kababasitan ket iti kababasitan isunto iti kadadakkelan. So dayta a pagsasao nga imula tayo dagiti panpanunot tayo. Ta kinunana iti Marcos 13 iti 23. Ngem agannad kayo kuma adtoy imbaga kun amin nga ipakpakauna kada kayo. Digita tin na imbagbaga idi na po nga Jesucristo ket haanda anaawatan pay laeng. Ngayon gana itatta apanawin. Iso nga ada tayon iti nahaytik itatan apanawin. Ta idi manual pay laeng nga inda isursuro kadigiti dadduma pagsasao wenno panagdayaw. Ngamidetan nahaytiken tadda iti cellphone ada iti laptop ada iti dadduma nga pagilasinan tayo nga umay kada tayo gapu itin tayo panagbuya ken padangadal kadagiti kay papadanta. Tadigitoy kapsat no umay iti rigat umay met iti namay. So digita tadigiti apagrasao mabasa iti Matthew 24 iti 11 ket adunto dagiti saan apudno amamadto ato makderdanto ket ulbudendanto dagiti adu. So kada itatta kapsat adu digiti mangulbud laeng kada tayo. Iso nga hantay kuma apalilaw. Hantay kuma apakuti. Tanyaman binangunan tayo nudiket agsukimat tayo gapu iti dasayaat apanagpamati. So kadigiti tin nakipapaabot kada kayo iti Facebook online Bible study ket ing kayo i-like, i-share kadagiti kay papadanna. Digitoy nga adda makita yo. Tadigitoy iso iti irang ay tayo idadakkel tayo digitoy no datayo akababasitan pay laeng. Iso nga hantay kuma nga agtangsit no diket managpakumbaba tayo laeng. Isu digito tin na sinagsagaba idi na po nga Jesucristo ket agyamanak no maawatan nyo kadagiti kay paparanna ket agyamanak iti Dios Ama ang manakaparin so amen. Amen.